við ætlum að skipta yfir á í Reykjanesbæ, þar sem að bæjarstjórinn, Kjartan Már Kjartansson, stendur frammi fyrir ja, kannski meiri vanda heldur en flesti sveitarstjórar í landinu vegna þess að atvinnuleysi var þegar orðið nálægt 10% í Reykjanesbæ áður en þessi kreppa kom og þessi kreppa hún leikur ferðaþjónustuna einna verst og langstærsti vinnustaðurinn í Reykjanesbæ er Keflavíkurflugvöllur og þar er sáralítið að vera með af hvað áður var. Þannig að Reykjanesbæ stóð ekki aðeins verst áður en að kreppan kom. Heldur er hann líklega það sveitarfélag sem er að fá þyngsta höggið. Er þetta rétt lýsing hjá mér? Já, ég held að ég geti alveg staðfest það að þetta nákvæmlega svona eins og þetta blasir við okkur núna ef að fer fram sem horfir að flugið eiginlega bara stopp algjörlega og ef að það verður í einhverjar vikur þannig að þá erum við í miklum vandræðum. Já, og þið mistu, já þið eruð eitt af þeir sveitarfélögum sem hefur orðið eitthvað vest út úr kvótakerfinu, þeir eru búin að missa mikinn kvóta frá okkur og sjávarútvegurinn í Reykjanesbæ er ekki svipur hjá sjón með það sem áður var. Og svo og þá þegar þeir mistu kvótan þá var sagt við okkur að já, þið hafið þá herinn, en þá fór herinn, en stuttu síðar þá kom hérna, vöxturinn í ferðaþjónustuna, en nú er hún kannski að fara, vonandi bara mjög skammt, en það er samt búið að vera högg í hana, eða ekki? Jú, þetta, þá maður segja sko að ferðaþjónustan hafi vaxið gríðarlega svona eftir Eyjafjalla jökuls eldsumbrot eins og alkunna er um all land, þá náttúrulega jókst ferðamannaströmmur hingað og mjög mikið og við nutum góðs af því að aukinni flugumferðum Keflavíkurflugvöll, bæði fólk sem var að koma til Íslands og svo náttúrulega jókst flug líka bara yfir hafið, þannig að það voru hérna vélar að koma og fara hérna alla og eru eða hafa verið þar til bara núna fyrir stuttu að koma og fara í raunin alla sólarhringin. Þannig að það var gríðalegu vöxtur hér á síðustu svona 4-5 árum en núna er eftir að fall vá var raunveruleikinn að þá byrjaði maður að segja að hafi byrjaði að draga saman hjá okkur á vellunum og svo náttúrulega þetta stoff sem að núna er svona ja, all svakalegt högg fyrir Keflavíkurflugvöll og það er þúsundur sem að vinna þar sem að reyndar búa ekki allir starfsmenn á flugvöllurum hérna í Reykjanesbæ, þeir búa á Suðurnesjum og ég vil kannski tala um Suðurnesjum í heild í þessu en svo líka margir eins og áhafnir og aðrir sem að teljast til starfa á flugvöllunum en starfa, búa kannski á höfuðborgarsvæðinu. En vöxturinn í ferðaþjónustunni, hann hefur haft áhrif á samfélagið í Reykjanesbæ og til dæmis er þar orðið ja, hlutvastlega fleiri útlendingar, innflytjendur sem að búa í Reykjanesbæ heldur en víðaskvarðan af staðar. Mögulega er þetta það fólk sem að missir hvað fyrst vinnuna? Já, ég ætla nú ekki að leggja mat á það, en það er rétt hjá þér Gunnar að það er fjórðungur íbúa í Reykjanesbæ og aðeins minna á Suðurnesjunum í heild, en 26% íbúa í Reykjanesbæ eru af erlendu bergi og komu hinga langmestu leiti vegna þess að það vantaði fólk, að vantaði vinnuafl á og við flugvöllin og þess vegna hérna, fluttist það og flyktist það hingað til okkar og það hefur svo sem gengið ágætlega en þeim greinilega líður ágætlega hérna því að það er ekki farasnið á allum þessum hópi, það er einhverju farnir en stór hluti hópsins allar að vera hér og bíða þetta af sig greinilega og þeim líður vel hérna og fjölskyldur eru komnar og þeir eru að sest hér að þessir vinnur okkar vil ég segja, sem eru af stæstu hluta frá Póllandi en annars eru yfir 90 þjóðirni sem búa í Reykjanesbæ í dag. Já, en af þessu fólki sem er þegar komið að atvinnuleysisskrá, er stór hluti af þeim innflytjendur eða er það svona 50-50 eða svo sem þetta? Já, það er stór hluti af því fólki er innflytjendur af því að stór hluti af innflytjendum starfar við flugvöllin í einni eða annari mynd og þar er langmesti samdrátturinn núna og þá er það óhjákvæmilegt að mjög stór hluti innflytjenda er á
í þessum hópi eru á atvinnuleysisskránni. Hafið þið reynt að átta ykkur á því hvað atvinnuleysi gæti orðið mikið svona til skemmri tíma? Segjum kannski miðja maí, hver staðan gæti verið í Reykjanesbæ? Nei, sko, þetta er bara að gerast núna, þessa dagana, sko. Æslandir eru að fækka hjá sér fólki og við erum að heyra svona óstaðfesta sögur af öðrum stórfyrirtækjum hér á svæðinu sem eru að draga saman, en ekkert sem að ég hef fast í hendi. Ég talaði við Vinnumálastofnun í dag og það er mikið í gangi og ég fæ, en ekkert sem að ég get hvorki opinbera hér eða staðfesta, því þetta voru ekki staðfesta tölur, en ég vona þeim á morgun frá Vinnumálastofnun, það er ljóst að sko staðan er gríðal alvarleg og þegar að varnarliði fór hér með tiltölulega stuttu fyrirvara þá fór atvinnuleysi hér upp í 15-16% þegar vest lét og eins og þú komst að í inngangi að þá var atvinnuleysi fyrir þetta högg komið í 10% hérna bara vegna samdráttar á vellurum aðalega en mér svona mig grunar að það fari vel yfir 15 og jafnvel nála 20% núna þegar að öll kurl fara að koma til grafar í því og þegar að fyrirtæki hafa lokið sínum aðgerðum fyrir mánaðamóti næstu sem eru á miðvikudag. Já, til þess að setja það í sögulegt samhengi þá sá ég einhverju grein sem ég verið að lesa daginn að atvinnuleysi í Bandaríkjunum hór dýfst í 24% í kreppinu miklu. Þannig að þú ert að tala gríðarlegt atvinnuleysi. Já, ég er að tala það og það er, en eins og segi, þetta eru óstaðfesta tölur og við fáum þær nú staðfesta ekki fyrr en þá mánaðamóti núna, mars apríl, þá ætti þetta að liggja fyrir. En fyrir sveitafélag, að þá fylgir því mikill kostnaður, mikill aukning á þjónust og fleira þegar að fólki missir hérna, vinnuna og Já. Þið horfið fram, líklega fram á mikill tekjufall því að þið fáið minni útvarstekjur í framhaldinu. Já. Hvernig eru þið undir þetta búin? Hvað er við, hérna, nú er, horfum maður á ráðherran að segja, þeir mæti kastur svo síðan, við erum aldrei betur undir þetta búin, bankarnir eiga nóga peningum, ríkistöðu stendur vel, en hvernig standa sveitafélögin? Hvernig stendur þið? Já, við stöndum betur en oft áður. Við erum alltaf búin að vera gangi í gegnum að síðustu svona 6-10 árum alls konar aðgerður og þrengingar og við, þegar ég hóf störf í núverandi starfi árið 2014, þá fórum við í mjög miklar aðhaldsaðgerðir að svona þurftum að taka til í rekstrinum aðeins og höfum verið að gera það, þannig að við stöndum í sjálfu sér ágætlega, en þetta mun örugglega og samt hafa gríðaleg áhrif á okkur. Við erum í miklum uppbyggingafasa því að hér hefur íbúafjölgum verið mjög mikil undanfarið, ekki bara fólk að Erlendubergi heldur líka Íslendingar, og það hefur verið fordæmalaus fjölgun hér upp á 7-8% ári núna í mörg ár. Mikið af og, kannski svona verka fólki sem á ekki lengur efna og búi í Reykjavík? Já, fólk sem að kemur hingað aðlega til vinnu í kringum þetta allt sem við erum að tala um, flugvöllin og ferða þjónustuna. Og hérna, þannig að við höfum þurft að byggja innviði og erum að byggja nýjan grunnskóla, við höfum verið að stækka leikskóla og við erum með fullt af verkefnum í gangi því að sveitafélögin bera ríkar skyldur að halda út í þjónustu og byggja upp innviði og við erum að því og erum í miðjum klíðum í mjög mörgum verkefnum og þurfum að halda áfram með það og klára þau en á sama tíma höfum við verið að reyna að komast undir þetta 150% skuldaviðmið sem að fjármálareglur sveitastjórnarlega gera kröfum að við náum og við erum komin langt undir það núna. En það er alveg viðbúið að það hækki aftur þegar við þurfum að fara að svona bregðast þessari stöðu sem að verið splasa við nú. Þegar ég satt og lustaði á ráðherrann að kynna efnahagsaðgerðir sínar á laugardaginn síðasta, þá beið ég eftir því að þau myndu nefna sveitafélögin, að ríkið kæmi núna með 50 miljardar, 70 miljardar sem myndu leggja inn í sveitafélögin vegna þess að ríkisvaldið getur prenta peninga getur eitt í krónum vegna þess að þau eiga gjaldmiðlinn, en það á ekki við sveitafélögin og sveitafélögin fá mikinn auka kostnað. Þannig ég beið svolítið eftir því að kæmi svona, er þið nefnd, sveitafélögin eru nefnd, en það kom ekki. Væri eitthvað svona aðgerð ekki raunverulega eitthvað sem að sveitafélögin ættu að fara fram á, að ríki kæmi vegna þess að ríkið hefur getuna til þess að búa til peninga í kreppu og það þykir bara orðið holt og flestir eru sammála um það, það sé bara holt
efnast að gera það, auka peningamagni umferð, að eitthvað af þeim peningum eru beint inn í sveitarfélögin til þess að þau gætu mætt þessu áföllum? Við höfum núna þriggjára skeið tekið saman tölur og verið að benda ríkinu og ráðuneytunum, fagráðuneytunum á það að þau þurfi í fyrsta lagi að huga að sínum stofnunum hér á þessu svæði og þeirri þjónustu sem að ríkinu ber að veita. Þá ég við framhaldsskólana, lögreglan, heilbrigðisstofnun Suðurnesja og önnur sú þjónusta sem að ríkið á að annast og sjá um. Og þar höfum við talið að skorti verulega á í samanburði við önnur landsvæði. Þannig að sveitarfélögin hafa verið að plumma sig ágætlega, enda eins og ég sagði það áðan, hefur verið uppgangur og vöxtur hér sem að ríki hefur ekki fyllt á okkar mati með auknum fjárveitingum til sinna stofnana og þar er þar með talið til dæmis samgöngur. Ég meina við erum með Reykjanesbrautina hálf, tvöfalda einhvern veginn og einfalda og allavega óklára verk sem er ótrúlegt því þetta er fjölfarnasti vegur á landinu og 99,9% ferðamanna sem hafa flykst til Íslands fara þennan veg meinum öðrum hætti annarkort á rútum eða bílaleigubílum og að það skuli ekki vera löngu búið að afgreiða þetta mál finnst okkur stór furðulegt og þetta er ekki einu sem á dagskrá næstu árin. Var þetta ekki nefnt af þeim sem að ríkisvaldið ætlaði að setja í gang? Jó, bútur hérna, út við hérna, krísiugraleggjara og inn í Kúagerðið og þangað eða upp í Kvassahraun, sá bútur. En eftir stendur vegurinn hérna frá Fitjum í Reykjanesbæ og upp í Flugstöð sem er einfaldur og við sáum það nú bara í hérna óveri í vetur þegar allt stíflaðist og við verðum að opna fjöldahjálpastöði í Reykjanesbæ til þess að taka við ferðalengum sem komist ekki í flugstöðuna því að það var snjór og akbrautin og Reykjanesbrautin stíflaðist og svo þegar að flugvél Æslandir hlektist á hér í vetur líka og sem betur fyrir þau engi slys á fólki að ef að það hefði orðið einhvern slys, alvarlegt slys þar eða einhver fjöldi slasast að og hefði þurft að koma sjúkrabílum á svæðið og flytja fólk kannski einhverjum fjölda frá svæðinu, þá náttúrulega er þessi braut eins og hún er núna bara alls ekki annar því enga megin. Þannig að ríkið, að því þú spurður hvort að ríkið ætti að setja peninga hérna inn fyrir sveitarfélögin, jú, auðvitað væri það vel þegið þessari stöðu og kannski gerist það, en við höfum fyrst og fremst verið að byggja hérna handhafa ríkisvaldsins að horfa til sinna eigin stofnana hér á svæðinu eins og ég nefndi á. Herðu Kjartan, ég þakka þér kærlega fyrir spjallið og ég vona að ykkur gangi vel þarna suður með sjó að glíma við já, vanda sem að við vitum náttúrulega ekki hvað verður stór og hvað munum vara lengi en það er klárt að það verður nóg að gera til þess að bregðast við þessu. Gangi ykkur vel. Já, takk fyrir það.